yiem hmuangx ndiev taux ndiangx, se meih nyei en-zingh, bungx nqoi yie nyei maengc taux lingh wuonh. Meih zoux nyei gong ziangh, fiev jienv yie nyei maengc. Ziouv Yesu, bun yie jiez sin daaih, maaih haaix dauh mengh baeqc taux Ziouv nyei en-zingh, maaih haaix dauh nyei hnyouv haih samv duqv cuotv. Tin-Hungh yiem njang-laangc jiex taux naaiv baamh gen, yie nyei weic yie zipv yie nyei zuiz. Ziepc zaangc jaax-diuh mengh, yie duqv buangh zuiz-mingh, maanc hungh nyei hungh heuc yie zipv yie. Meih fungx nyei Njoux Ziouv bun yie benx ninh nyei. Ziouv Yesu, tengx yie jiez sin. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Ceng Njoux Ziouv dongh bungx nqoi yie. Haa^le^lu^yaa. Daic nyei jaax maiv haih hoic yie. Meih duqv nzengc yie nyei hnyouv mi'aqv. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox. Ziouv Yesu, tengx yie. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Ceng Njoux Ziouv dongh bungx nqoi yie. Haa^le^lu^yaa. Daic nyei jaax maiv haih hoic yie. Meih duqv nzengc yie nyei hnyouv mi'aqv. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox. Ziouv Yesu, tengx yie jiez sin daaih. Haa^le^lu^yaa. Ceng Njoux Ziouv dongh bungx nqoi yie. Haa^le^lu^yaa. Daic nyei jaax maiv haih hoic yie. Meih duqv nzengc yie nyei hnyouv mi'aqv. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox. Ziouv Yesu, tengx yie jiez sin daaih. Lungh ndorm heuc daaih taux, ei Ziouv laengz nyei waac, meih liouh jienv nyei sin jiex gorn taux jiex. Jiex zingh nyei ziangh hoc haih dongh sienx nyei jiex, janx daaih nyei zoux maiv haih hoic yie. Lungh ndorm Ziouv daaih taux, ei Ziouv laengz nyei waac, meih liouh jienv nyei sin jiex gorn taux jiex. Jiex zingh nyei ziangh hoc haih dongh sienx nyei jiex, janx daaih nyei zoux yaac maiv haih hoic yie. Ziouv Yesu, tengx yie jiez sin daaih. Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Ceng Njoux Ziouv dongh bungx nqoi yie. Haa^le^lu^yaa. Daic nyei jaax maiv haih hoic yie. Meih duqv nzengc yie nyei hnyouv mi'aqv. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox. Ziouv Yesu, tengx yie jiez sin daaih. Haa^le^lu^yaa. Ceng Njoux Ziouv dongh bungx nqoi yie. Haa^le^lu^yaa. Daic nyei jaax maiv haih hoic yie. Meih duqv nzengc yie nyei hnyouv mi'aqv. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox. Ziouv Yesu, tengx yie jiez sin daaih. Haa^le^lu^yaa. Ceng Njoux Ziouv dongh bungx nqoi yie. Haa^le^lu^yaa. Daic nyei jaax maiv haih hoic yie. Meih duqv nzengc yie nyei hnyouv mi'aqv. Yie duqv njoux weic meih nyei mbuox. Ziouv Yesu, Meih duqv ceng yie nyei limc mi'aqv. Yie duqv hnyouv weic meih nyei mbuox, Ziouv Yesu. Ceng yie, yie sin daaih. Haa^le^lu^yaa. Ceng Ziouv, Ziouv dongh bun nqoi yie. Haa^le^lu^yaa. Meih nyei qaqv maaih haih hoic yie. Meih duqv ceng yie nyei limc mi'aqv. Yie duqv hnyouv weic meih nyei mbuox, Ziouv Yesu. Ceng yie, yie sin daaih. Haa^le^lu^yaa. Ceng Ziouv, Ziouv dongh bun nqoi yie. Haa^le^lu^yaa. Daic nyei qaqv maaih haih hoic yie. Meih duqv ceng yie nyei limc mi'aqv. Yie duqv hnyouv weic meih nyei mbuox, Ziouv Yesu. Ceng yie, yie sin daaih. Ziouv Yesu, ceng yie, yie sin daaih. Tin-Hungh, ceng yie, yie sin daaih. Meih mbuo maaih mbuo ceng Tin-Hungh, aamen. Yiem ceng mbuo, yie sin daaih, aamen. Tov zuov yie mienh muoz yietc zungv oc, haaix longx hnyouv haic duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih oc. Mv deix i ziex hnoi, ziex muonz mbuo koi weic yiem naaiv dienx taaih duqv buangh mienh lunx mienh, haiz za'gengh haiz longx hnyouv nyei oc. Nduov waac hmuangx mbuo koi weic da'yietv nzunc da'yietv muonz, buatc mienh daaih camv nyei laah, mienh za'gengh daaih camv nyei. Ih zanc maaih nduoh cin laanh, nduoh cin laanh mienh, lamh taux yietc waanc mienh duqv muangx hmuangx doqc fin-saeng zunh doz wuov, za'gengh haiz longx hnyouv haic oc. Ih muonz se benx da'nyeic muonz laah, bun ziangh hoc meih gorngv deix waac zipv fin-saeng liuz, dangh yie aengx box deix gorngv maaih haaix dauh dorh leiz-baaix oc laah. Oc, zuqc yie ga'kaav fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun fin-saeng yaac zorqv yie bun mienh lunx mienh oc. Haaix dauh benx mienh lunx mienh, zatv deix mbu'ndongx nyei daaih oc, zatv deix mba'nziu daaih. Mienh gox maaih zatv duqv nyei oc. A'hneiv haic oc. Ga'kaav maaih zatv duqv nyei oc. Zatv nyei lorqc, yie mv baac zatv nyei. Zatv bun yie ganh aqv. Fin-saeng aac, fin-saeng aac, mbuo nyei hnyouv lunx nyei, mbuo maaih zatv daaih nyei oc. Zeiz nyei oc, mbuo yietc zungv hnyouv lunx nyei oc. Mbuo deix naaiv maiv haaix dauh hnyouv gox lorqc. A'hneiv oc, a'hneiv zipv mienh lunx oc, jiu-baang mienh lunx wuic laamc ganh Yesu mingh. Hnangv nor mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem da'nyeic muonz oc. A'hmuangx mbuo duqv njiec gorn mbuo nyei daauh muonz oc, mienh lunx wuic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, mbuo duqv buangh doic yietc muonz nyei a'hmuangx yiem 2 hlaax 11, 2024. Ih muonz oc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc, yiem da'nyeic muonz oc, yiem naaiv 2 hlaax 12, 2024, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic laamc ganh jienv Ziouv Yesu mingh ga'kaeqv. Zeiz nyei, ih muonz buonc da'nyeic muonz duqv daaih taux buangh doic yiem naaiv norm hoc dauh laamc ganh Ziouv Yesu mingh. Laah, dangh mbuo laengz zingh Tin-Hungh mbuo duqv muangx da'nyeic nzunc kuv fienx fai da'nyeic nzunc nyei doz yiem naaiv mienh lunx wuic. Liuz naaiv ih muonz aengx maaih nduov waac Sen mbuo oc. Laah, dangh Sen mbuo aengx daaih dorh leiz-baaix. Ninh mbuo yiem wuov jiu-baang biauv oc, dangh ninh mbuo yiem wuov jiu-baang biauv ninh mbuo ziangh gorn nyei naaiv, ninh mbuo za'gengh cuotv daaih dorh leiz-baaix. Liuz naaiv ninh mbuo dorh leiz-baaix naaiv, yie caux ninh mbuo bun ninh mbuo dorh leiz-baaix bieqc wuov Messenger daaih se daaih bieqc naaiv dienx taaih. Naaiv fangx maiv nangc njang mbu'ziex nor se tov zuiz mienh muoz oc, mv baac hnamv daaih nduov waac qiex nor kuh muangx nyei lorqc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv bun mienh lunx mienh dorh mbuo buatc zaangc Ziouv oc, weic zuqc naaiv mienh lunx mienh nyei weic laah. Hnangv nor nor, laengz zingh oc, laengz zingh Sen mbuo nyei guanh oc, ninh mbuo nyei guanh ninh mbuo heuc gorngv Lewi Baaux Nzung Guanh oc, gengh longx haic oc. Lewi ninh mbuo oix benx Lewi fingx dorh buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh oc. Aav dangh mbuo aengx buangh ninh mbuo oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Li dorh mbuo buoqc zaangc ih muonz oc, Sen oix dorh mbuo buoqc zaangc. Mienh muoz mbuo bieqc daaih mv dungx la'kuqv oc, gorngv haaix dauh ziepc dauh dongh chia sẻ fai zatv bun mbuo doic camv jiex wuov deix oix duqv, ih muonz yaac fih hnangv nyei oc, ih muonz yaac fih hnangv nyei, daaih zatv, chia sẻ bun mbuo nyei doic, bun mienh lunx. Mienh nqox mv baac bun duqv nyei oc, mienh nqox mv baac muangx duqv oc. Da'faanh hnyouv, mienh nqox hnyouv lunx wuov deix yietc zungv mienh daaih zatv bungx bun ninh mbuo liuz juangc jienv bieqc naaiv daaih, juangc jienv hoqc hiuv yiem naaiv mbuo nyei mienh lunx wuic laamz gan Yesu mingh. Liuz ih muonz mbuo oix juangc jienv muangx da'nyeic norm zunh doz waac. Ih muonz mbuo nyei zunh doz waac gorngv weic haaix diuc laamz gan Yesu nor gorqv-kaeqv. Benx longx haic, hnamv daaih zuov jienv muangx lorqc. Laanh maaih ziex dauh daaih zuov jienv muangx aqv, zuov jienv muangx. Liuz naaiv, laanh laengz zingh mienh muoz ih zanc naaiv maaih, hiuv duqv meih mangc buatc mv buatc, baac yie buatc nyei maaih 180 dauh mienh yiem jienv naaiv caux mbuo yiem naaiv mienh lunx mienh dienx taaih. Laanh laengz jeiv nyei, ih hnoi lorqc, yie nzuonx mingh daux gaux mangc gaax, haaix dauh dongh wuov meih gorngv chia sẻ duqv lui fai nor la'haaix tengx jienv chia sẻ. Liuz nor mangc gaax maaih haaix dauh tengx chia sẻ camv zoqc fai nor. O, gengh laengz zingh Tin-Hungh. Maaih 400 laanh mienh tengx oc, maaih 400 lengh deix tengx jienv chia sẻ. Liuz nor yie duqv ginv daaih wuov 10 dauh, dongh 10 dauh. Zien-zien nor camv dauh chia sẻ camv nyei oc. Liuz nor mv deix 10 dauh nor mv baac chia sẻ daaih camv nyei. Liuz nor da'baav chia sẻ mv nangc camv, mv baac weic zuqc yie ginv ninh mbuo se weic zuqc ninh mbuo nyei chia sẻ naaic maaih mienh zatv gan fai zatv buatc ninh mbuo nyei chia sẻ naaic bun mba'nziu ninh mbuo nyei aqv. Liuz nor yie buatc hlo deix nor horpc zuqc duqv zingh nyeic 10 dauh. Liuz nor dangh zoux bun Yunh Hiaang fin-saeng fai Wuonh Nziou fin-saeng fai i dauh lorqc zuqc tengx jienv mangc gaax benx haaix dauh nor deix bun fangx bun mbuox bun ninh mbuo, liuz ninh mbuo jiu tong yiem naaiv mienh lunx mienh oc, yiem naaiv yiem mienh lunx mienh. Da'baav yietc ndau ga'mangh. Naaiv norm qangx mbuo bun fin-saeng gorngv waac buangh duqv jienv mienh lunx ndaangc oc, weic zuqc fin-saeng cov jienv naaiv lauh aqv, wuov jorm haic ndenv ndenv wuov. Naaiv fin-saeng gorngv deix waac buangh nor mienh muoz ndaangc oc. Zeiz nyei, juangv nyei, namx nyei, mv baac yie haiz gorngv mbuo maaih qangx buangh mienh lunx mienh nor, zoux zoux haiz hnyouv jorm liuz sin yaac aengx jorm daaih. Longc hnyouv haiz duqv haiz gorqv-kaeqv gorngv taux maaih liuz 400 lengh mienh tengx chia sẻ camv gau. Naaiv yaac orn hnyouv haic mbuo. Tov maiv dungx ndo wuov ndortv hnyouv oc. Se gorngv meih mbuo mv duqv ginv benx wuov deix 10 laanh, mv baac mbuo zoux nyei gong taan bun ganh dauh naaic longx haic, weic ganh dauh caux jienv mbuo juangc hiuv juangc hoqc. Ih muonz nyei hoc-dauh se weic haaix diuc laamz gan Yesu. Nor mbuo mv zeiz laamz gan ndo wuov yie, maiv zeiz laamz gan Kaeqv Fuqv fin-saeng fai Lai Jiem fin-saeng, mv baac mbuo mangc gaax Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo hnangv haaix nor laamz gan Ziouv Yesu. Nor mbuo ih muonz oix juangc jienv mangc gaax, ndo wuov weic haaix diuc mbuo laamz gan Yesu, maiv laamz gan mienh. Nor laengz zingh, laengz zingh fin-saeng orqc, duqv gorngv deix waac buangh mienh muoz liuz, aengx bun fin-saeng zuotv jienv mbenc jienv orqc, dangh zunh doz bun mbuo. Gorqv-kaeqv naaic oix bun gorqv-kaeqv bungx wuov deix fangx lengc jeiv nyei jangx jangx oc, hmuangx gorngv taux haaix dauh oix haih duqv zipv lui, se da'yietv oc, meih mbuo zatv gan jienv orqc, yie mingh dienx taaih yie mbuo YouTube fai mbuo youc YouTube fai da'nyeic meih mbuo zatv gan jienv yie mingh dienx taaih yie mbuo Facebook fai se gorngv meih mbuo hnangv nor zatv nor, meih mbuo ziouc dorh mingh bun meih mbuo fin-saeng gorngv, ov, ninh mbuo zatv nyei oc. Liuz hnangv nor hnangv haaix nor haih duqv lui nor, maaih maanc dangv, maaih maanc jiu tong bun meih mbuo liuz, meih mbuo mingh lorz meih mbuo nyei jiu-baang fin-saeng liuz, hitv deix ninh mbuo jiu tong caux Yunh Hiaang fin-saeng orqc, dongh ninh mbuo mbenc wuic nyei mienh. Liuz da'nyeic nyungc, meih mbuo duqv mangc jienv dienx taaih maaih jienv Kaeqv Fuqv fin-saeng, Da'fitv fin-saeng caux jienv yie oc, lai liemh mbuo nqaapv meih mbuo nyei fangx yiem mbuo nyei dienx taaih nzengc mienh nqaapv daaih. Dorh mingh bun gorngv naaiv yie mangc nyei oc, yie caux jienv bieqc naaiv norm wuic oc, laamz gan Yesu mingh, zorqv lui-siqv mingh gorqv-kaeqv, zeiz nyei haah? Zeiz nyei oc, zeiz nyei. Haaix dauh dongh mv duqv zoux haaix norm mv baac za'gengh haih oix nduqc lui-siqv nor, gunv finx lorz Yunh Hiaang fin-saeng maah. Dangh lui nzengc nor heuc Yunh Hiaang fin-saeng ganh aengx zoux. Ninh ganh zuqc lomh ninh wuov nyaanh mbuoqc cuotv daaih zoux bun lorqc. Liuz, ok, yie naaiv mangc gingh laengz zingh oc, laengz zingh mienh lunx oc, mienh lunx mienh, mv zeiz mienh lunx oc, laengz zingh meih mbuo yietc zungv oc, zoux die zoux maa zoux ong zoux gux nyei yaac bieqc naaiv daaih benx hnyouv qaqv bun mienh lunx oc, bieqc naaiv daaih juangc jienv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, bieqc daaih yiem naaiv buangh doic oc, jiu-baang nyei mienh lunx wuic laamz gan Yesu mingh. Laengz zingh oc, ziex dauh dongh ninh mbuo Bieqc naaiv daaih gorqv-kaeqv gengh haiz oix doqc nzengc mbuox mv baac hnamv daaih mv maaih ziangh hoc doqc. Tov zuiz aqv, tov zuiz maiv qangx doqc weic zuqc se gorngv doqc yietc dauh nyei mv aengx doqc deix nyeic dauh nor daaih yiem mbuo faix hnyouv mbe hnangv nor. A'hneiv zipv oc, a'hneiv zipv dongh mv gunv yiem naaiv Taiv deic fai yiem Janx-Zei Guoqv, Laauv Guoqv, Meiv Guoqv, Canada Guoqv, Faa^lang^setv fai yiem norm-norm dorngx deix, meih mbuo cuotv mingh zoux gong liuz meih mbuo duqv koi bieqc daaih juangc jienv buatc naaiv norm video fai buatc naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Laengz zingh meih mbuo, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv. Liuz ndaangc oix bun gorqv-kaeqv koi fangx bun mbuo mangc gaax 10 dauh dorh ninh mbuo chia sẻ camv jiex. Norm ziangh hoc mbuo zatv deix mbu'ndoqc nyei, zatv deix mba'nziu jiu tong doic oc. Mienh lunx naaiv haaix dauh maaih mba'nziu lunx nyei mienh oc, zatv mba'nziu camv-camv nyei, zatv buoz, zatv mba'nziu daaih, zatv biangh daaih jiu tong doic oc. Oix longc 1000 norm gorqv-kaeqv, 1000 norm mba'nziu oc. O, longx haic, longx haic. Naaiv dangh mbuo bun mienh mangc liuz deix fangx nor, mbuo jangx Sen oc. Sen aac, ih zanc naaiv Sen ninh yiem jienv ndau wuov Messenger mv bung nyei, ninh gaengh fangx cuotv naaiv hnangv. Liuz nor dangh mbuo mangc liuz deix 10 dauh mienh lunx nyei fangx dongh ninh mbuo tengx jienv chia sẻ naaiv liuz nor, bun ziangh hoc Sen orqc tengx mbuo dorh leiz-baaix. Sen aac, mbuo nyei guanh mbenc jienv oc, mbuo nyei guanh mbenc jienv. Dangh yie mbuo bun deix mangc fangx yie naaiv. Mv norm fangx nor, daaih online ninh yie naaiv nor ninh mv buatc lorqc. Daaih ninh buatc yie wuov, ndau wuov điện thoại caux mienh fih hnangv nyei buatc bei. Laah deix mbuo meih mbaix buoz nor, meih mbaix buoz oc. Ok, ok, mbaix buoz, mbaix buoz. Ih saeng aac, tengx jienv mbaix buoz fai. Ok, ok. Hnangv nor mbuo mangc oc, naaiv se ndau wuov da'yietv wuov dauh, da'yietv doqc mbuox dorngc nor yie, mbuo mienh lunx mienh mbuo mangc jienv. Naaiv benx mbuo nyei Messenger lorqc, benx mbuo nyei Facebook nyei mbuox. Yie hiuv duqv gorngv weic zuqc mbuo bungx cuotv mbuo Facebook nor, yie bungx cuotv naaiv duqv nyei nyungc oc, weic zuqc daaih fih hnangv nyei, weic zuqc se gorngv mbuo nyei fangx dongh mbuo mv oix bun fangx cuotv, yie bungx cuotv se maiv horpc, mv baac mbuo bungx cuotv mbuo Facebook daaih bungx cuotv mi'aqv. Ninh zorqv daaih hietv naaiv bun fangx duqv cuotv hnangv oc. Hnangv nor zanc naaiv benx ndau wuov, yie se mv baac gorngv da'yietv, mv dauh da'nyeic, mv dauh da'faam oc, mv baac 10 dauh nor se yie zoux haaix nor borqv jienv mingh liuz nor, hungh hec duqv bungx bun yie hnangv. Ninh se mv zeiz benx da'yietv camv jiex dauh mv zeiz oc. Mv dauh naaiv heuc ndau wuov Nenc Sieqv oc, naaiv laah mbaix buoz bun ninh oc. Mv dauh naaiv heuc Luc Tem Nomh Bei Ngenx Dinc nor, benx sieqv dorn oc, mienh lunx mienh, mbuo mangc gaax fangx liuz naaiv. Liuz naaiv maaih dauh, mv dauh naaiv se benx da'nyeic dauh oc, benx da'nyeic dauh. Mv dauh naaiv benx ndau wuov, benx sieqv, mv dauh sieqv naaiv hiuv duqv nyei, ninh haaix tengx jienv chia sẻ. Mv dauh naaiv dongh ndau wuov Naix oc, Naix Zoih, yiem ndau wuov En Noic, En Noic jiu-baang. Laah mbaix buoz benx Naix oc. Naix Zoih, En Noic jiu-baang oc. Camv dauh, maaih dauh, mv dauh naaiv heuc ndau wuov, heuc ga'naaiv Hux Yienx Dangc Nomh Bei. Yie tov zuiz oc, mbuo Janx-Zei mienh muoz mbuo buatc nor mbuo hiuv gorngv mbuox hnangv nor, naaiv benx zuqc hnangv benx zuqc Janx nyei mbuox oc, ninh benx yietc dauh sieqv oc, tengx jienv chia sẻ oc. Dangh ninh fangx yie naaiv, se gorngv maiv ganh buatc maiv ganh fangx naaiv mingh lorz yie hnangv fin-saeng. Zorqv lui, zorqv lui nor oc. Aengx caux daaih maaih dauh sieqv oc, daaih naaiv mv baac benx ndau wuov Janx-Zei nyei mbuox gengh gauh doqc loh. Mv zeiz, corc zuiz, benx Janx-Zei nyei mbuox yaac benx Janx-Zei nyei nzaangc, mv haih doqc. Mbuo duqv heuc ga'naaiv Ndoic Dien Hux nor fai Cuonx nor fai oc. Za'gengh duqv dauh mienh Janx-Zei mienh daaih zueiz jienv nyei ga'hlen aqv, haih doqc cuotv norm mbuox nor. Laaih mbaix buoz bun nyei aqv. Laengz zingh, laengz zingh. Xiaux ndoix. Mv dauh aengx benx zuqc ndau wuov, da'hmz dauh oc, da'hmz dauh heuc Li Li nor oc, fai Luoqc Luoqc nor, beiv lorqc ninh mienh mbuo heuc Luoqc mv baac ninh heuc Li Li nor. Hieh naaiv oc, benx yietc dauh sieqv za'gengh lui-baeqc gu'nyuoz benx lui-yangh wuov. Mv dauh yietc dauh, da'luoqc dauh, mv dauh benx da'luoqc dauh oc. Mv dauh nor ndau wuov heuc Naix Minv nor, beiv Naix Minv, Minv, benx Naix Minv nor beiv oc. Ninh nungc ninh nyei profile nor, ninh mv zeiz nungc ninh zien fangx, ninh nungc norm ndau duqv ga'dunc, duqv ga'dunc oc. Mv baac ndau wuov ninh fangx gu'nyuoz nor se hiuv nyei oc. Laaih mbaix buoz bun ninh oc. Mbuox yie naaiv oc, deix dauh mienh lunx mienh. Mv deix nor ndau wuov mv bieqc, mv nangc bieqc jiex dienx taaih oc, mv baac mv zuqc duqv bieqc dienx taaih. Naaiv benx da'cietv dauh oc, da'cietv dauh, mv dauh heuc ga'naaiv Hu Doic Iqv nor beiv oc. Zorqv ninh mbuo mbuox doqc waaic nzengc. Hnangv nor lorqc, zorqv ninh mbuo mbuox doqc waaic nzengc lorqc. Hnangv nor aengx maaih dauh naaiv oc, maaih dauh mv dauh naaiv benx wuov da'betv wuov dauh oc, da'betv wuov dauh mangc gaax. Mv dauh mv baac benx yietc dauh sieqv oc naaiv. Dauh sieqv oc, dauh baac Dienx Maenx, Dienx Maenx, tov zuiz aqv. Tov mienh muoz ganh tengx mangc oc, mbuo janx-zei mienh muoz ganh tengx mangc oc. Naaiv se benx nduov da'betv wuov dauh. Laaih mbaix buoz bun da'juov dauh oc, da'juov dauh. Mv zeiz, mv dauh, dongh dauh cuotv mi'aqv, tov zuiz. Dongh dauh, nqa'haav laanh dauh oc, dauh naaiv benx jangc dorn. Naaiv heuc Aa Sen oc, bieqc Bienh Mienh, Bienh Aa Sen oc, benx yietc dauh nduov wuov dorn oc, yietc dauh dorn. Se nzengc mbuo naaiv oc, 10 dauh mbuo nyei mienh muoz yiem naaiv duqv chia sẻ yiem naaiv dienx taaih. Aa Laaix meih buatc nyei saah mv nzunc naaiv? Buatc nyei oc, buatc nzengc nyei oc. Laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv 10 dauh dongh meih mbuo duqv chia sẻ camv jiex. Hnangv naaiv nor fih hnangv nyei oc, ih muonz yaac aengx mbuo aengx maaih naaiv norm ziuv a'nziaauc. Gengh jienv benx mbuo, mbuo ziuv a'nziaauc yaac maaih buonc juangc jienv oc. Fu-sux Ziouv Tin-Hungh se mbuo zatv chia sẻ bun mienh lunx, bun mienh doic duqv bieqc daaih buangh doic, juangc jienv koi wuic yiem naaiv dienx taaih laamc gan Yesu mingh. Hnangv nor ih muonz ninh fih hnangv nyei oc, zatv fungx bun doic chia sẻ camv camv nyei oc. Njang hnoi hmuangx mbuo aengx daaih mangc gaax haaix dauh chia sẻ camv jiex oc, ga'kaeqv. Zingh nyei, njang hnoi hmuangx dongh nduov wuov tengx jienv chia sẻ wuov deix wuov oc, dangh mbuo aengx nzuonx daaih mangc gaax haaix dauh tengx chia sẻ gauh camv. Ninh za'gengh mbuox yie lorqc, mbuox yie, yie buatc yie mangc bieqc mangc. Hmuangx nor se duqv maaih 400 lengh dauh, ih muonz mbuo duqv maaih mbu'ziex dauh hiuv. Nor tov mienh muoz tengx jienv chia sẻ oc. Liuz naaiv deix nor muonz yie aengx zorqv nor mbuo juangc jienv mangc da'nyeic, da'nyeic muonz nyei houx-dauh fai da'nyeic kang gorngv taux weic haaix diuc laamc gan Yesu mingh. Naaiv benx yietc norm nduov wuov longc jienv nyei waac-naaic bun taux mbuo Giduc mienh, weic zuqc mbuo sienx Ziouv daaih maaih yietc nyungc benx maaih lamh hnamv bun mbuo. Mv daan duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh, mv baac mbuo maaih ziex nyungc dongh Tin-Hungh duqv juix bun mbuo caux mbenc bun mbuo. Domh waac-naaic se weic haaix diuc meih caux yie horpc zuqc gan Yesu, maiv zeiz gan mienh? Weic haaix diuc mbuo Giduc mienh oix zuqc bieqc hnyouv mv joux waac gorngv mbuo sienx Ziouv daaih mbuo horpc zuqc gan ninh? Weic zuqc dongh gorngv Giduc mienh mv joux waac fai sienx Yesu nyei mienh, Giduc mienh maaih eix leiz gorngv gan Yesu nyei zaux-mbiec nyei mienh. Mbuo benx buonc dongh wuov duqv ginv cuotv daaih. Liuz aeqv, mbuo zaangc mienv nyei ziangh hoc mbuo gan mienv nyei leiz-latc zoux. Aeqv, mbuo nduov wuov gan hungh jaa nyei ziangh hoc mbuo gan hungh jaa nyei leiz-latc zoux. Aeqv, mbuo buoqc zaangc nyei jauv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo benx Yesu mienh fai Giduc mienh, mbuo oix zuqc gan Ziouv Yesu heuc mbuo hnangv haaix nor yangh, hnangv haaix nor zoux, haaix nyungc horpc zuqc zoux, haaix nyungc maiv horpc zuqc zoux wuov, mbuo Giduc mienh horpc zuqc gan Yesu weic zuqc mbuo nyiemc, mbuo funx mbuo ganh benx Yesu nyei mienh fai zimh gan, zunc gan Yesu nyei zaux-mbiec nyei mienh. Weic haaix diuc mbuo maiv horpc zuqc gan mienh mv baac horpc zuqc gan Yesu? Weic zuqc yietc zungv baamh mienh, maiv gunv guai, maiv gunv hngongx, maiv gunv butv zoih, ndongc haaix nernh, ndongc haaix maaih banh zeic, ndongc haaix maaih zingh nyeic, ndongc haaix longx, ninh mbuo yaac benx zuiz-mienh. Zuiz-mienh benx haih, zuiz-mienh nyei wuov hnyouv nyei dorngx naaic ninh maiv yietc liuz. Haaix dauh mienh guai ninh hiuv nyei, fai ninh maaih banh zeic nyei naaic, ninh maaih banh zeic douc baav caamx baav hnangv, ninh maiv haih duqv yietc liuz. Nyungc zeiv ninh mbuo ndo wuov nyei mborqv, nyutv ba'juonh daaih mborqv jaax nyei mienh dongh liouh haic, duqv zingh nyeic longx gau camv gau, mv baac ninh maiv yietc liuz duqv norm zingh nyeic, weic zuqc maaih norm hnoi ninh haih mau jienv njiec, ninh haih ndo wuov nyei hei jienv njiec, ninh nyei sin-pei hei jienv njiec, ninh haih donc jienv njiec. Ganh dauh zungv aengx gauh liouc ninh, ganh dauh zungv gauh henv ninh. Hnangv naaic aengx haih zorqv caangv duqv ninh nyei wuov norm zingh nyeic, funx gorngv ninh benx liouh haic wuonv haic wuov dauh. Baamh mienh mv gunv mbuo maaih qangx zoux duqv banh zeic ndongc haaix longx, maiv haih yietc liuz. Setv mueiz daaih, m'daaih mau jienv njiec, gox jienv mingh, setv daaih oix zuqc daic. Weic hnangv nor mbuo maiv horpc zuqc gan mienh. Baamh mienh se maiv dunh yunh. Baamh mienh haih zoux waaic. Baamh mienh zoux waaic hungh hec gau, siepv gau. Mbuo cuotv seix daaih maiv maaih haaix dauh njaaux mbuo taux hnangv haaix nor zoux waaic nyei jauv. Mbuo daaih haih ziangx mi'aqv, hiuv mi'aqv, liouc mi'aqv, weic mbuo benx zuiz nyei buonv. Zuiz nyei buonv zoux bun mbuo zoux waaic nyei jauv naaiv mienh mv zuqc njaaux mbuo. Dauh dauh zungv daaih haih benx fin-saeng yiem zoux waaic nyei jauv. Weic mbuo benx baamh mienh, mbuo hungh hec nyei bun aapv eix gunv mbuo. Wuov zanc Yesu yiem baamh gen nyei ziangh hoc ninh benx 100 gouv baamh mienh, 100 gouv Tin-Hungh. Dongh ninh 100 gouv baamh mienh wuov, mbuo buatc ninh mau nyei. Maaih qangx Yesu mau, maaih qangx Yesu hnyouv sie, Yesu jaang nqaatv, Yesu oix njormh. Weic ninh nyei 100 gouv buonv-sin wuov haih zoux bun ninh hnangv naaic. Aeqv, dongh wuov ninh nyei 100 gouv Tin-Hungh aeqv, tengx bun ninh mau njiec mv baac aengx haih henv faaux, kuonx njiec mv baac aengx haih ndo wuov duqv henv faaux. Ninh maiv yietc liuz suei, suei yiem 100 gouv baamh mienh wuov bung hnangv, mv baac yiem Tin-Hungh wuov bung nyei qaqv maiv tiuv ninh. Mv maaih haaix nyungc tiuv ninh, mv maaih baamh gen benx cuotv nyei haaix nyungc haih tiuv duqv Tin-Hungh 100 gouv nyei qaqv. Ndo wuov, mbuo benx baamh mienh, hungh hec bun aapv eix gunv mbuo. Mv gunv wuov dauh mienh ninh haih funx gorngv ninh souv ndongc haaix wuonv, haih benx fin-saeng, haih benx zunh doz mienh, haih benx njaaux Ging-Sou nyei mienh, ninh yaac maiv haih yietc liuz wuonv. Aapv eix haih zunc gan ninh, aapv eix haih nduov ninh zoux dorngc. Hnangv naaic mbuo buatc ndo wuov benx baamh mienh naaiv gengh hungh hec bun Saadaan nduov, bun ndo wuov nyei aapv eix gunv, liuz mbuo haih mbienv hnyouv bun doic. Haih benx longx haic nyei a'nziaauc doic, dongh hnamv meih haic, caux meih longx haic, mv baac m'dauh a'nziaauc doic ninh haih mbienv hnyouv bun meih. Weic zuqc ninh benx baamh mienh, haih maaih nyungc baav nduov ninh, kuinx ninh, zoux bun ninh haih mbienv hnyouv bun meih. Maaih ziex dauh kuv a'nziaauc doic daaux nzuonx daaih benx mbuo waaic jiex ciouv jiex nyei win-wangv. Hnangv nor mbuo baamh mienh za'gengh maiv dunh yunh. Mbuo baamh mienh maiv haih benx ziouv bun haaix dauh. Baamh mienh se benx lingh wuonh dingx laaih nyei mienh. Baamh mienh se benx yangh dorngc jauv nyei mienh. Baamh mienh se benx maiv haih njoux ganh yaac maiv haih njoux ganh dauh nyei zuiz. Baamh mienh maiv maaih haaix dauh mingh tengx mienh borqv maengc. Baamh mienh maiv haih tengx haaix dauh borqv maengc. Baamh mienh yaac maiv haih tengx haaix dauh njoux maengc. Taux ninh leih norm baamh gen nyei ziangh hoc, taux ninh ndo wuov nzuonx seix nyei ziangh hoc, mbuo ndongc haaix hnamv ninh, nanv jienv ninh nyei buoz, longc qaqv nqamv, longc qaqv heuc ninh, mv dungx daic oc, mv dungx daic oc, gaanv deix nyie daaih, gaanv deix hen daaih. Mv duqv. Mbuo ndongc haaix hnamv, ndongc haaix oix ninh caux mbuo ziangh, mbuo yaac maiv haih borqv mbuo nyei maengc bun ninh. Mbuo tauv nyei qiex mbuo yaac maiv haih zorqv tauv bun ninh liuz, ninh ziouc aengx maaih qiex borqv ndaauv mingh. Maiv haih. Mbuo maiv haih zorqv mbuo nyei hnyangx-jeiv, dongh wuov lunx nyei gorngv, O, yie ziangh duqv 30 hnyangx, yie corc aengx maaih 60, 70 hnyangx. Hnangv naaic yie zorqv 10 hnyangx bun yie nyei die, fai 10 hnyangx yie nyei maengc bun yie maa, aengx bun yie maa nyei die aengx ziangh lungh ndiev 5 hnyangx fai 10 hnyangx, yie zorqv douc yie nyei maengc, zorqv nqanx yie nyei maengc, zorqv ndo wuov nyei hnyangx baav yie nyei maengc bun yie die, bun yie maa, fai bun dongh yie hnamv wuov dauh, weic bun ninh aengx ziangh gauh ndaauv deix, mbuo yaac maiv haih zoux. Kungx Tin-Hungh ganh haih borqv maengc. Hnangv naaic, mv joux waac naaic se weic haaix diuc mbuo horpc zuqc gan Yesu, maiv zeiz gan mienh? Se gorngv haaix dauh gan mienh, wuov dauh gunv mbenc jienv hnyouv, ndortv hnyouv, mun hnyouv, nzauh, dongh mbuo hnamv jiex wuov dauh baamh mienh taux ninh leih mbuo nyei ziangh hoc, caux ninh maiv caux mbuo yiem nyei ziangh hoc, mbuo gengh ndortv hnyouv maiv lamh kaux dorngx. Mv baac se gorngv mbuo zorqv mbuo nyei wuonv hnyouv an Ziouv Tin-Hungh, mbuo laamz zaux gan Yesu nor, nyungc-nyungc haih ndortv, mv baac mbuo setv mueiz daaih mbuo zoix duqv lengc yiem wuov tin-dorngh. Nyungc zeiv oc, mbuo mienh dongh wuov mienh lunx mienh, mbuo haaix dauh yaac hiuv nyei, dongh wuov lengc jeiv nyei m'jangc dorn wuov deix, mbuo liouc ndiqv mborngz deix, dauh dauh zungv hiuv duqv Lionel Messi, yaac dauh dauh zungv hiuv duqv Cristiano Ronaldo. Mv deix i dauh yiem lungh ndiev aengx zanc aengx maaih camv lorqc, ih zanc maaih ziex dauh ziex dauh nyei liouc jienv liouc jienv faaux. Mv baac mv deix i dauh nyei mengh dauh mengh hoc buangv lungh ndiev mi'aqv. Nyienz ndiqv mborngz nyei mienh zungv hiuv duqv ninh mbuo nyei mbuox, yaac zunc gan ninh mbuo, mangc ninh mbuo, haaix zanc ninh mbuo cuotv daaih ndau wuov ndou-saaix nyei jauv, ndiqv mborngz nyei ziangh hoc, mbuo zungv oix mangc, weic zuqc ninh mbuo nyienz duqv liouc haic. Mv gunv ninh mbuo nyienz duqv ndongc haaix liouc, ninh mbuo gox jienv mingh aqv. Mun maaih dorngx mun camv gau, ninh mbuo nyei jaan dangx ziex diuh, ninh mbuo nyei buonv-sin mun daaih oix zuqc hitv lauh gau cingx daaih haih duqv longx. Hnangv naaic, setv mueiz daaih, mv zeiz gorngv doqc ninh mbuo, mv baac ninh mbuo zungv oix gox jienv mingh, ninh mbuo nyei qaqv zoqc jienv mingh. Daaih oix zuqc leih norm baamh gen, maaih ziangh hoc daaih leih norm baamh gen. Ndongc haaix longx, ndongc haaix liouc, qaqv maiv yietc liuz yiem. Mbuo nyei banh zeic maiv yietc liuz henv. Maaih norm ziangh hoc mbuo zungv oix mau jienv njiec, liuz aeqv, maengc yaac oix leih mbuo nyei buonv-sin. Mbuo maaih deix hiuv duqv mv dauh hungh maac, ninh nyei mbuox heuc Elizabeth da'nyeic dauh hungh maac. Ninh benx ndau wuov yietc dauh gengh ndau wuov nyei maaih nyungc zeiv longx haic. Ninh yietc dauh hungh maac dongh ziangh duqv ndaauv jiex yietc zungv yiem baamh gen nyei hungh maac. Ninh yaac ndau wuov nyei, ninh cuotv seix yiem 1952 hnyangx, aengx ninh guei seix ndau wuov 2022. Mbuo buatc nyei, naaiv yiem wuov Ang^gitv Deic-Bung. Hungh maac ziangh nyei ziangh hoc ninh gengh zoux duqv ziex nyungc longx haic bun mienh camv. Ninh zungv maaih leiz gunv 32 norm deic-bung. 32 norm deic-bung nyei domh bieiv zeiv, maaih sic maaih la'nyauv nyei jauv fai qiemx zuqc cong-mengh, ninh mbuo heuc mingh lorz ninh, ninh mbuo mingh buangh ninh, tov ninh bun za'eix ninh mbuo, tov ninh bun ndau wuov nyei nyungc qaqv ninh mbuo, hnyouv qaqv ninh mbuo. Hnangv naaic ninh zungv maaih leiz gunv 32 norm deic-bung, dongh ninh ziangh jienv nyei ziangh hoc. Duqv mienh hnamv ninh, duqv mienh oix ninh haic, duqv mienh ndau wuov houc ninh camv gau, taux ninh daic nyei ziangh hoc, taux ninh leih norm baamh gen nyei ziangh hoc, lungh ndiev nyei norm-norm deic-bung, maiv gunv ninh mbuo zoux jien zoux fouv ndongc haaix hlo ndongc haaix nernh, taaih ginx bun ninh, maaih tongx nimc bun ninh, juix waac mingh bun ninh. Ninh mbuo biopv ninh nyei sei naaic gengh se zoux duqv jaaix zoux duqv longx haic. Mv baac hnangv haaix nor, ninh daaih benx baamh mienh, ninh ziangh nyei ziangh hoc ziangh duqv longx tengx duqv haic, fiou gong-daqv gengh ndau wuov nyei, baeqc fingx mienh oix ninh camv haic. Mv baac daaih benx baamh mienh hnangv, ninh maiv haih yietc liuz yiem, maiv haih yietc liuz yiem. Weic hnangv nor, mbuo baamh mienh yiem naaiv seix zaangc ndongc haaix longx, ndongc haaix maaih banh zeic, yaac baamh mienh maaih hnyangx-jeiv gunv mbuo, maaih baengc gunv mbuo, maaih ndortv maengc nyei jauv gunv jienv mbuo. Weic hnangv nor, mbuo cingx daaih oix zuqc gan Yesu. Gan Yesu maiv zeiz hungh hec. Gan Yesu, yie dorh mbuo daaih mangc taux ndau wuov gan baamh gen hungh hec, mv baac mbuo gan Yesu gengh maiv hungh hec. Aqc haic. Ging-Sou mbuox mbuo yiem Matv^taai Sou da'7 zaang, tov zuiz, 13 mingh lorz 14 hnangv nor gorngv, oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei. Jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh camv nyei, mv baac mingh duqv yietc liuz nyei maengc Wuov dauh gaengh se hepc nyei, jauv yaac aqc duqv yangh. Lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc. Mienh muoz-doic, Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo gengh zien haic. Gengh zien haic. Mbuo mangc gaax ih jaax hnoi baamh mienh, haaix dauh yaac oix yangh jangv wuov diuh gaengh, haaix dauh yaac oix yangh jangv wuov diuh jauv, haaix dauh yaac oix yangh dongh wuov jauv jangv nyei bun mienh tiux duqv siepv nyei, mbuo koi cie, mbuo geh cie ndortc geh cie maix, mbuo mingh siepv nyei, ndau wuov nyei jauv naaic ninh faaux jiex mv njiec jiex camv yuonh nyei, ndau wuov gaengh koi daaih huaanh huaanv nyei. Lungh hnoi haaix zanc yaac koi jienv, lungh muonz haaix zanc yaac koi jienv. Aeqv, baamh mienh oix yangh naaic diuh jauv. Baamh mienh oix lorz jauv hungh hec yangh. Baamh mienh oix lorz jauv dongh wuov maaih mienh camv nyei yangh. Weic haaix diuc? Weic maiv ndoqc, weic maaih doic camv, weic duqv nauc nyitc, weic duqv mbuo nyei hnyouv hanc, mbuo nyei hnyouv oix wuov, mbuo haih duqv buatc. M'zing haih duqv buatc, m'normh haih duqv haiz, buoz-zaux haih duqv muoqv taux. Aeqv, ih jaax hnoi baamh mienh za'gengh gan nyei jauv naaic hnangv naaic. Ging-Sou mbuox mbuo daaih duqv 2000 lengh hnyangx aqv. Mbuo ih jaax hnoi yaac aax yaac mv pioux Ging-Sou gorngv nyei waac. Baamh mienh kungx douh, kuh yangh, kuh mangc, kuh nyanc, kuh hopv, kuh muangx. Aeqv, mbuo mienh camv oix yangh naaic. Mbuo ih jaax hnoi Giduc mienh, mbuo yangh hepc wuov dauh gaengh nyei mienh zoqc. Hnangv mbuo mangc mv deix fangx nor, mbuo mangc mv deix fangx dongh wuov mbuo koi jienv meih mbuo nyei điện thoại fai meih mbuo maaih wuov laptop fai maaih wuov computer fai, meih mbuo haih buatc mv deix fangx. Mv deix fangx tengx mbuo mangc gaax mienh camv kungx hungx jienv baamh gen jangv wuov diuh jauv, jangv wuov diuh gaengh mingh. Mv baac mingh Yesu, mingh mbiaauc bung wuov, mingh Yesu wuov, zoqc gau, mienh zoqc nyei. Weic zuqc yangh hepc wuov diuh gaengh, mienh gorngv aqc duqv mingh haic, aqc duqv mingh haic, mienh zoqc haic, mv jorm, mv nauc nyitc, maiv oix. Mbuo baamh mienh ginv yangh nyei jauv maaih camv nyungc yuoqc mbuo nyei hnyouv. Yietc nyungc benx baamh gen yuoqc mbuo nyei hnyouv. Da'nyeic nyungc benx Saadaan daav nyei za'eix yuoqc mbuo, zoux bun mbuo haih zoux dorngc. Yiem naaiv mbuo buatc yie taan deix fangx bun mbuo mangc. Liuz aeqv, maaih waac yiem jienv naaiv, meih ganh oix zuqc dingc hnyouv taux yangh jangv fai hepc nyei jauv aqv. Ih zanc norm ziangh hoc meih maaih jienv maengc nyei, yie yaac maaih maengc nyei. Mbuo haih ginv yangh taux jauv-caax nyei ziangh hoc, maaih diuh mingh hepc nyei gaengh, mienh zoqc nyei mv camv. Maaih diuh benx jangv nyei jauv, jangv nyei gaengh, hungh hec bieqc, hungh hec cuotv. Jangv nyei jauv ziangv taux mienh oix jorm, mienh oix nauc nyitc. Haaix nyungc zoux bun jorm, haaix nyungc zoux bun nauc nyitc? Ih jaax hnoi mienh dorh diuv daaih zoux nauc nyitc. Mienh dorh in daaih zoux nauc nyitc. Mienh dorh nziaauc nyei jauv, nziaauc dorn, nziaauc sieqv nyei jauv daaih benx nauc nyitc, orn hnyouv mbuo, zoux bun mbuo kuh yiem hnyouv. Mienh dorh ndouv zinh nyei jauv, dongh wuov jangv wuov dauh gaengh, jangv wuov diuh jauv se benx dongh wuov mienh hengx fai mienh oix diuv, oix in, oix dorn, oix sieqv, oix mingh hienx auv hienx nqox, oix cangx heix, ndouv zinh, maaih ceng-hlo nyei hnyouv, maaih zoux maux nyei hnyouv, maaih mauv maaih hanc norm baamh gen naaic, yietc zungv nyei naaic deix hnyouv dorh ninh mbuo mingh yangh jangv wuov diuh gaengh. Yangh hepc wuov diuh gaengh, oix zoux horpc nyei mienh, oix maaih cing-nzengc hnyouv, cing-nzengc maengc nyei mienh. Mbuo mangc gaax, zoqc gau, dongh mbuo mangc mv deix fangx naaiv. Mv deix fangx naaiv yaac ziangv mbuo mangc norm lungh ndiev hiuv wuov lorqc. Cuotv gaengh ndaangc, Mbuo cuotv mbuo nyei laangz mingh, cuotv mungv mingh mangc gaax, mienh maanh Janx camv gau. Dongh za'gengh maaih hnyouv oix zoux longx nyei wuov deix gengh zoqc haic, gengh zoqc haic. Hnangv nor mbuo, Ging-Sou daaih mbuox mbuo, hnangv haaix nor laamc gan Yesu, oix zuqc ginv yangh hepc wuov diuh jauv, bieqc hepc wuov dauh gaengh. Ging-Sou yiem Yo^han 14 zaang 6 yiemc hnangv nor mbuox mbuo. Mbuox mbuo taux gorngv weic haaix diuc mbuo gan Yesu. Mv yiemc Ging-Sou dorh mbuo daaih dau dongh cing-jang mbuo jiez gorn juangc jienv mangc wuov joux waac naaic, weic haaix diuc mbuo horpc zuqc gan Yesu. Yesu ganh hnangv nor gorngv, Yesu ganh hnangv nor mbuox mbuo. Yesu dau, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Zaangc Diex wuov se yiem tin-dorngh guoqv. Tin-dorngh guoqv. Mbuo mangc Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, yiem Yo^han 8 zaang 12 yiemc, Ging-Sou aengx borqv jienv mingh mbuox mbuo, Yesu aengx njaaux zuangx mienh. Ninh gorngv, Yie se njang ziux baamh gen. Haaix dauh gan yie, wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz, zungv duqv njang ziux ninh nyei maengc. Mbuo Giduc mienh ih jaax hnoi maiv duqv ziux Yesu nyei njang. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc beiv taux hmuangx. Hmuangx benx zuiz gunv nyei, benx zuiz nyei qaqv gunv jienv. Haaix norm dorngx mv maaih njang yiem wuov, wuov norm dorngx mapv maengh mapv hmuangx nyei. Hmuangx nyei dorngx zoux bun mienh hungh hec baamz zuiz. Hmuangx nyei dorngx zoux bun mienh hungh hec zoux waaic sic. Janx-zaqc ninh naaiv pou-tong ninh mbuo zuov mienh bueix njormh mingh fai lungh muonz zanc mingh nimc. Mienh nziaauc dorn nziaauc sieqv, hienx auv hienx nqox, pou-tong ninh mbuo lungh muonz zanc dongh hnangv naaic zuiz nyei jauv ninh butv cuotv, butv cuotv yiem hmuangx nyei qaqv gunv mbuo. Liuz wuov Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh buatc mbuo yiem hmuangx gu'nyuoz. Liuz wuov ninh bun Yesu njiec baamh gen daic yiem ziepc nzaangc jaax benx njang, aengx cuotv yiem wuov norm baamh gen. Haaix dauh zipv Ziouv Yesu bieqc mbuo nyei maengc, hmuangx nyei qaqv ziouc biaux cuotv. Njang nyei qaqv yiem haaix, hmuangx maiv haih yiem wuov. Hmuangx maiv haih hingh njang. Maiv gunv hmuangx ndongc haaix oix hmuangx, mapv maengh mapv hmuangx nyei yaac aaix yaac mangc mv buatc. Meih yietv zorqv yietc norm dang bungx ziec, liemh zeih hmuangx nyei qaqv ziouc gamh nziex, hmuangx nyei qaqv ziouc guei njiec, hmuangx nyei qaqv ziouc biaux cuotv. Hnangv naaic mbuo buatc yietc norm douh mbietc fai nyei hnangv, dorh mingh diemv jienv yiem yietc norm gorqv, norm gorqv ziouc njang daaih. Hnangv naaic, njang maaih qaqv maaih lingc gauh henv hmuangx. Hmuangx oix zuqc zoux ei. Hmuangx maiv haih gunv njang, njang gunv hmuangx hnangv. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou gorngv, Yie se njang ziux baamh gen. Haaix dauh gan yie, haaix dauh gan yie, haaix dauh laamx zaux gan yie mingh, haaix dauh nyunc gan yie nyei zaux-mbiec mingh, wuov dauh oix zuqc haaix nor zoux? Wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz. Wuov dauh yietc liuz maiv zuqc yangh hmuangx gu'nyuoz. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh zorqv mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih, mbuo benx njang mi'aqv. Mbuo benx njang ziux norm baamh gen. Mv baac maaih mienh ih jaax hnoi sienx Tin-Hungh nyei mienh, zorqv Tin-Hungh bun ninh mbuo nyei njang, zorqv tong nqopv jienv, zorqv ga'naaiv torngv jienv, zorqv ndau wuov nyei suangx torngv jienv, zorqv hienx auv hienx nqox nyei mienh, zorqv suangx torngv jienv, laaic mienh mv buatc aqv. Weic zuqc mbuo benx njang, mbuo horpc zuqc ziux njang, mv baac mbuo bieqc mungh dangx, mbuo bieqc suangx-ndiev gu'nyuoz mingh zorqv suangx daaih homc jienv, laaic mienh mv buatc aqv. Zoux hmuangx nyei sic, mv baac Tin-Hungh buatc. Tin-Hungh hiuv. Ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh horpc zuqc ziux njang daaux nzuonx daaih, zorqv mbuo nyei njang, zorqv ga'naaiv nqopv jienv, zorqv ga'naaiv zaaux jienv, mv bun mbuo nyei maengc ziux njang. Daaux nzuonx bun zuiz bieqc daaih gunv jienv mbuo nyei njang, zoux bun mbuo nyei njang hmuangx mingh, hnangv douz naaiv diqv dien louh louh nyei, mangc haaix mangc mv buatc, haaix dauh yaac bangc mv zuqc. Maaih diqv dien douz nyei wuov mv daic hnangv. Ih jaax hnoi mbuo Giduc mienh hnangv nor, maaih diqv dien douh mbietc nyei wuov mv daic hnangv, yaac mv tengx mbuo ganh, yaac mv tengx ganh dauh. Hnangv naaic, Yesu nyei njang aengx bieqc mbuo nyei maengc. Mbuo nyei loz-maengc horpc zuqc tiuv aqv. Horpc zuqc maiv maaih zuiz, maiv maaih hmuangx yiem mbuo nyei maengc aqv. Sienx Tin-Hungh daaih corc aengx maaih hmuangx nyei jauv gunv jienv mbuo, mbuo yietc liuz maiv haih hlo, zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo nyanv. Aeqv, mbuo yaac maiv haih njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh. Mbuo yaac maiv haih mingh zoux zorng-zengx bun mienh hiuv duqv taux gorngv, o, yie nyei maengc Yesu duqv tiuv yie daaih. Yesu duqv yienc yie nyei maengc mi'aqv. Mv maaih. Mienh lunx mienh, ih jaax hnoi mbuo maaih a'nziaauc doic camv haic. A'nziaauc doic camv haic. Mbuo dauh dauh qiemx zuqc a'nziaauc doic. Yie mv gorngv gorngv a'nziaauc doic naaic waaic. Haaix dauh yaac qiemx zuqc doic. Yie yaac qiemx zuqc doic. Meih mbuo yaac qiemx zuqc doic. Dauh dauh mienh qiemx zuqc doic, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih jiu tong doic nyei mienh. Mbuo mv haih yietc dauh yiem jienv ndoqc ndoqc nyei mv lorz doic. Mv zeiz hnangv naaic. Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo iu doic, lorz doic, zuoqc doic, hnamv doic, tengx doic. Mv baac se gorngv mbuo maaih nyei doic zoux bun mbuo nyei njang hmuangx, zoux bun mbuo maiv haih ziux njang nor, naaic deix doic naaic mbuo zuqc simv ninh mbuo. Se gorngv meih maiv simv Tin-Hungh, tov zuiz, se gorngv meih maiv simv naaiv deix yiem hmuangx yangh hmuangx nyei dorngc, dongh Tin-Hungh bun meih nyei njang wuov, ninh mbuo nyei hmuangx haih zoux bun meih nyei njang gunv zoux gunv faix, gunv zoux gunv faix, gunv zoux gunv faix mingh diqv dien hnangv, maiv haih borngz, mv duqv haaix nyungc. Mienh lunx mienh, ih jaax hnoi meih mbuo oix duqv Tin-Hungh nyei njang aengv bieqc meih mbuo nyei maengc, oix bun meih mbuo nyei maengc njang-laangc daaih. Dauh baav mbuo nyei a'nziaauc doic dongh zoux bun mbuo, yuoqc mbuo mingh caux ninh mbuo ndouv zinh hopv diuv, mv gunv mienh lunx mienh, mv gunv mienh gox mienh, mv gunv domh mienh diex maac, mv gunv ong-gux. Se gorngv meih nyei a'nziaauc doic dorh meih mingh yiem nyei dorngx zoux bun meih nyei njang naaic hmuangx jienv, hmuangx jienv, hmuangx jienv mingh, meih oix zuqc simv ninh mbuo. Meih maiv simv ninh mbuo nor, da'nyeic hnoi laaix meih gan mv deix doic naaiv, mv daan zoux bun meih nyei njang yietc aav yaac mv lamh longc ziux mv duqv haaix nyungc. M'nziex ninh mbuo haih dorh meih baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, haih dorh meih baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, zoux bun meih nyei maengc kouv, zoux bun meih nyei maengc mv njang-laangc. Hnangv naaic mbuo se benx ziux njang nyei mienh hnangv Yesu njiec norm baamh gen ziux njang nor. Hnangv naaic mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc, mbuo horpc zuqc gan Yesu. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh benx mingh tin-dorngh, mingh tin-dorngh nyei jauv. Njang mbuo doqc Ging-Sou wuov, meih gan baamh mienh setv mueiz daaih, meih nyei maengc guei norm baamh gen liuz, meih nyei deic nyuoqc, meih nyei lingh wuonh haih ndortv deic nyuoqc. Se gorngv mbuo gan Yesu, Yesu se mingh tin-dorngh nyei jauv. Aeqv, kungx gan Yesu nyei zaux-mbiec haih dorh mbuo baamh mienh yangh horpc nyei jauv mingh duqv taux tin-dorngh. Meih gan meih nyei doic, meih gan ndau wuov, dongh wuov maiv zeiz laamz zaux gan Yesu, maiv zeiz laamz zaux gan Ging-Sou nyei mienh, meih yangh zaux-mbiec gan naaic nyungc mienh mingh nor, meih daaih piatv tin-dorngh aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc yangh dorngc jauv, yangh mingh maiv horpc jauv, liuz wuov cingx daaih haih pioux piatv tin-dorngh. Da'nyeic, mbuo horpc zuqc gan Yesu weic zuqc Yesu se zien leiz. Yesu zien leiz, maiv maaih yietc aax jaav yiem Yesu. Yesu naaic mienh lorz yietc diemv zuiz yiem ninh yaac mv maaih. Yietc nyungc maiv zien, yietc nyungc jaav nyei jauv yiem Yesu naaic maiv maaih. Hnangv naaic Yesu se benx zien leiz. Zien leiz bun mbuo haih duqv ziangh maengc. Mbuo horpc zuqc gan Yesu weic zuqc Yesu benx ziangh maengc. Haaix dauh oix duqv ziangh maengc, mbuo oix zuqc gan Yesu. Haaix dauh oix duqv maengc ndortv deic nyuoqc, gan mienv. Gan mienh, gan mienh, gan mienv, mbuo nyei maengc guei norm baamh gen, mbuo nyei lingh wuonh ndongc haaix zuqc ndortv deic nyuoqc, maiv haih biaux mv ndutv. Kungx haih duqv njoux se laamz zaux gan Yesu, weic zuqc Yesu benx ziangh maengc. Mbuo buatc da'feix nyungc naaiv dorh mbuo hlauv Ging-Sou oc. Jangx mbuo doqc wuov, dorh mbuo hlauv Ging-Sou, Yesu se njang, njang ziux hmuangx nyei dorngx. Meih nyei hmuangv doic qiemx zuqc meih ziux njang, maaih kuv nyungc zeiv bun ninh mbuo. Die maa gox aqv, ong-gux gox aqv, fai ndau wuov domh mienh fu'jueiv, ninh mbuo maaih camv dauh mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv, ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Meih sienx Tin-Hungh daaih, meih benx Tin-Hungh nyei njang. Tin-Hungh haih longc meih ziux njang yiem meih nyei hmuangv doic. Gorngv domh mienh mv gaengh sienx, bun domh mienh haih buatc njang yiem meih nyei maengc. Se gorngv fu'jueiv mv gaengh sienx, fu'jueiv haih buatc njang yiem die maa nyei maengc. Se gorngv die maa ndorm zinh nziouv muangx, kungx maaih sic, die kungx nanv jienv diuh gorngc, haaix zanc buatc mienh maaih nyanc maaih hopv maiv tiux ndiev mi'aqv loh. Haaix norm dorngx ninh mbuo mbenc cing-jaa yinh, ninh mbuo mbenc haaix nyungc, ndau wuov nyei maaih orv diuv nyanc maaih orv diuv hopv mi'aqv, mbuo za'naaic bieqc ndiev mi'aqv, tiux ndiev mi'aqv, mingh caux ninh mbuo nyanc caux ninh mbuo hopv aqv. Mbuox mbuo nyei dorn mv dungx hopv diuv oc. Mbuo nyei dorn sienx mbuo nyei fai? Die heuc yie mv dungx hopv diuv, ninh ganh ndau wuov nyei normh zaeng zuqc fienx haiz gorngv mienh maaih nyanc orv hopv diuv yie haiz hiuv duqv wuov die zungv daaih bieqc huaav gu'nyuoz mi'aqv. Mbuo ganh zoux jienv zuiz, mbuo ganh zoux jienv mv benx nyei jauv, mbuo ganh mv maaih kuv nyungc zeiv liuz, mbuo mv haih njaaux mbuo nyei fu'jueiv zoux horpc. Mbuo mv haih njaaux mbuo nyei fu'jueiv gan longx Tin-Hungh. Se gorngv meih ganh naaic meih zungv gan longx Tin-Hungh, se gorngv meih ganh naaic zungv zoux ei Ging-Sou, meih mv dungx mingh njaaux mienh, meih mv dungx mingh gorngv mienh zoux, heuc ninh mbuo zoux horpc nyei jauv, ninh mbuo jatv meih. Meih ganh naaic zungv mv zoux, meih fungc haih mingh njaaux mienh zoux? Norm dorngx longc jienv bun mbuo, weic zuqc Tin-Hungh benx mbuo, mbenc mbuo benx njang. Da'hmz, Yesu nyei njang tiuv mienh nyei maengc. Tiuv mienh nyei maengc yiem waaic benx longx daaih. Mbuo mangc, maaih ziex dauh mienh mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh naaic, maaih deix naaic ninh mbuo ciouv gau, ninh mbuo waaic gau, ninh mbuo ga'qiex beqv gau, ninh mbuo nitv zuqc diuv, nitv zuqc in daaih kungx mingh nimc mienh nyei ga'naaiv hnangv. Ndau wuov yongh in gueiv qiemx zinh nyaanh, dongh wuov ninh mbuo qiemx zuqc hopv diuv nyei mienh nyaanh nzengc, jiex jauv buatc haaix nyungc ndau wuov nyei haih nimc daaih mingh maaic duqv zinh duqv nyaanh, ninh mbuo mingh nimc mienh nyei ga'naaiv maaic, bieqc mienh nyei jai-zeiz, nimc mienh nyei jai, nimc mienh nyei jaux. Se gorngv ndau wuov nyei dungz ngongh naaic, ninh mbuo haih nimc duqv, nimc jai, nimc dungz, nimc ngongh mingh maaic. Mbuo horpc zuqc gan Yesu weic zuqc Yesu benx mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Mbuo horpc zuqc gan Yesu weic zuqc Yesu benx zien leiz. Mbuo horpc zuqc gan Yesu weic zuqc Yesu benx ziangh maengc. Kungx benx ziangh maengc nyei mienh haih bun ziangh maengc ganh dauh. Se gorngv maiv zeiz ziangh maengc nyei mienh maiv haih bun ziangh maengc ganh dauh hnangv cing-jang jiex daaih yie gorngv wuov. Mbuo maiv haih tiuv mienh nyei maengc. Mbuo maiv haih borqv mienh nyei maengc. Borqv maengc nyei jauv kungx Tin-Hungh ganh. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh benx ziangh maengc. Dongh ziangh maengc caux bun maengc wuov dauh haih borqv maengc bun mbuo lungh ndiev mienh. Yesu se njang, mbuo horpc zuqc ziux njang. Mbuo gan Yesu nyei mienh dauh dauh oix zuqc ziux njang, weic zuqc njang yiem mbuo nyei maengc aengx cuotv bun mienh buatc gorngv mbuo benx gan Yesu nyei mienh. Mbuo mv zeiz gan norm baamh gen, mbuo mv zeiz zunc norm baamh gen nyei mienh. Mbuo horpc zuqc gan Yesu weic zuqc Yesu benx njang dongh tiuv mienh nyei maengc, tiuv waaic benx longx daaih. Kaeqv fuqv fin-saeng zinh ndaangc yaac mv zeiz dongh mv dauh mienh. Lai Jiem fin-saeng dongh zinh ndaangc ninh mv gaengh sienx Tin-Hungh, mv gaengh fungx maengc bun Tin-Hungh nyei mienh, ninh yaac mv zeiz dongh mv dauh mienh. Yie yaac fih hnangv nyei, se gorngv Tin-Hungh mv tiuv yie nyei maengc, Tin-Hungh mv goiv yie nyei maengc, yie yaac mv zeiz dongh mv dauh mienh. Mbuox dangh meih mbuo, Se gorngv yie maiv duqv Tin-Hungh tiuv yie nyei maengc nor, maaih i nyungc haih benx cuotv bun yie. Yie zuqc wuonx jienv loh fai zuqc ndortv maengc mi'aqv, mv maaih maengc ziangh taux ih hnoi. Hnangv naaic mbuo dauh dauh ih hnoi maaih buonc yiem naaiv haiz se weic maaih Tin-Hungh duqv tiuv mbuo, goiv mbuo, tengx mbuo cuotv yiem, ken mbuo yiem deic nyuoqc, ken mbuo yiem zuiz, ken mbuo yiem waaic nyei maengc cuotv daaih benx longx daaih. Naaiv mbuo cingx daaih horpc zuqc gan Ziouv Yesu mingh. Waac-mbungh gan Yesu mingh se maiv hungh hec oc. Gan Yesu mingh se gengh maiv hungh hec. Yesu jaa-ndaangc mbuox mbuo gorngv, yiem Matv^taai da'10 zaang 22 yiemc, Weic yie, zuangx mienh oix nzorng meih mbuo, mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh ziouc duqv njoux aqv. Weic mbuo ndaam Yesu wuov norm mbuox, weic mbuo nyiemc Yesu wuov norm mbuox, weic mbuo longc, weic mbuo dorh Yesu wuov norm mbuox tengx mbuo tiuv mbuo nyei maengc liuz, Yesu wuov norm mbuox maaih qaqv maaih lingc haic, mbuo maiv haih siou mv jienv, mbuo haiz maiv oix gem jienv. Maaih ziex nyungc mbuo duqv daaih mbuo horpc zuqc gem jienv, ndo wuov siou jienv bun mbuo ganh longc. Mv baac Yesu wuov norm mbuox mbuo duqv daaih tengx mbuo, fingv mbuo liuz aqv, wuov norm mbuox naaiv maiv haaix dauh horpc zuqc siou. Lungh ndiev mienh maiv horpc zuqc gem naaiv norm mbuox. Lungh ndiev mienh maiv horpc zuqc kungx ndo wuov nyei nanv jienv norm mbuox longc. Naaiv norm mbuox, Yesu wuov norm mbuox oix zuqc zunh cuotv, oix zuqc gorngv cuotv, oix zuqc mbuox mienh duqv hiuv, oix zuqc dorh mingh longc noic nyei taan, longc noic nyei njaaux bun mienh hiuv duqv, weic zuqc naaiv norm mbuox tiuv baamh mienh nyei maengc. Naaiv norm mbuox dorh mbuo zuiz-mienh leih wuov norm baamh gen, cuotv wuov norm baamh gen, mingh tin-dorngh, maiv zeiz njiec deic nyuoqc. Hnangv naaic, Yesu jaa-ndaangc mbuox mbuo gorngv, zuangx mienh oix nzorng meih mbuo. Mbuo sienx Yesu nyei mienh za'gengh maaih mienh haih nzorng. Maaih deix mienv longc mienh daaih nzorng mbuo. Zien-zien wuov dauh mienh se gorngv mv maaih aapv eix gunv, mv maaih mienv gunv ninh nor, ninh mv nzorng sienx Yesu nyei mienh lorqc. Sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo zoux longx nyei mienh, mbuo hnyouv suonc nyei mienh, mbuo hinc hnamv bun mienh nyei mienh, zoux haaix nyungc mienh yaac maaih dorngx nzorng mbuo. Maiv zeiz mienh nzorng mbuo, mv baac Saadaan nzorng mbuo. Saadaan mingh longc mienh, mingh cuoqv mienh, dorh mienh daaih doix-dekc mbuo, dorh mienh daaih nzorng mbuo, dorh mienh daaih youx mbuo, dorh mienh daaih gorngv waaic nyei jauv bun mbuo, dorh baamh mienh caux baamh mienh daaih hnangv nor nzorng doic. Weic zuqc mienv maiv haih gorngv waac dapv meih nyei normh, dapv nyei normh. Mienv maiv haih zueiz jienv wuov ndau miuc-miuc nyei daaih caux meih, caux yie bungx leiz. Mienv maiv haih hnangv naaic zoux. Liuz aeqv, weic zuqc Tin-Hungh imv jienv mienv, Tin-Hungh yaac imv jienv baamh mienh, bun mbuo maiv haih buatc mienv. Se gorngv mbuo, meih caux yie naaic, mbuo buatc mienv maah, gengh se mingh haaix ndau naaic buatc mienv buangv nzengc. Tin-Hungh imv jienv mbuo nyei m'zing, mv bun mbuo buatc mienv. Liuz aeqv, mienv maiv haih yietc zaqc daaih nzuei yietc ba'juonh meih, yietc zaux ndiqv yie. Mienv haih hnangv naaic zoux. Mv baac mienv haih dorh mienh daaih nzuei mbuo. Mienv haih dorh mienh longc zaux ndiqv mbuo. Mienv haih dorh mienh daaih hemx mbuo. Mienv haih dorh mienh cuoqv mienh qiex jiez daaih zoux waaic nyei jauv. Ni, hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv zuangx mienh oix nzorng mbuo, mienv yaac nzorng mbuo. Mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh ziouc duqv njoux aqv. Laamz zaux gan Yesu nyei mienh da'yietv bieqc hnyouv gorngv Saadaan nzorng mbuo, Saadaan youx mbuo, liuz aeqv, ninh haih dorh baamh mienh, haih dorh hungh jaa, haih dorh ziex nyungc mienh, dongh wuov maaih qaqv maaih lingc, haih laanh mbuo, haih donv mbuo, dorh daaih nyauv mbuo. Liuz aeqv, Yesu aengx gorngv, mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh ziouc duqv njoux aqv. Sienx Yesu nyei mienh oix zuqc diev, oix zuqc maaih noic, oix zuqc diev bun mienh hemx, oix zuqc diev bun mienh hoic mbuo, diev mienh zoux jaav zorng-zengx ziex nyungc ziex nyungc ziex nyungc daaih hoic mbuo. Aeqv, se gorngv diev duqv taux daauh wuov deix ziouc duqv njoux aqv. Naaiv bun mbuo hlaau mangc gorngv, mv yiemc Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo gan Yesu mingh, mbuo haih zuqc mienh gorngv doqc. Mbuo haih buangh zuqc ziex nyungc seix hnyouv nyei sic. Dongh wuov siang-sienx wuov deix mienh oc, dongh ih zanc mbuo yiem naaiv muangx jienv yie, dongh benx siang-sienx wuov deix mienh. Yie hiuv duqv maaih mienh siang-sienx daaih mv gaengh lauh. Maaih deix koqv sienx daaih duqv i norm leiz-baaix, maaih deix koqv sienx daaih duqv i ziex hnoi, maaih deix sienx daaih duqv hnyangx baav. Yie oix tengx meih mbuo ging hnyouv mbenc hnyouv. Mbuo sienx Yesu daaih mv zeiz biaux ndutv nzengc nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic, mv zeiz. Mv zeiz sienx Yesu daaih mv butv baengc, maiv zeiz. Mv zeiz sienx Yesu daaih mv maaih seix hnyouv nyei sic zuqc buangh mbuo, maiv zeiz. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo corc haih buangh ziex nyungc seix hnyouv nyei sic. Da'yietv, Saadaan mienv mueic jieqv mbuo, oix lorz qangx zoux bun mbuo ndortv hnyouv, oix lorz qangx zoux bun mbuo tuix bouc, oix lorz qangx zoux bun mbuo cai Tin-Hungh, qiex jiez Tin-Hungh, liuz aeqv, cuotv Tin-Hungh. Hnangv naaic maaih ziex nyungc haih buangh, mbuo haih buangh zuqc. Mv gunv mbuo buangh zuqc ndongc haaix camv, maiv dungx tuix bouc, maiv dungx cuotv Yesu, maiv dungx cuotv Tin-Hungh. Se gorngv meih cuotv Yesu, meih cuotv Tin-Hungh liuz nor, kouv jiex, maiv lamh hnamv jiex. Yiem seix zaangc mbuo mienh ziangh seix zaangc, se gorngv maiv maaih Yesu nor, ziangh seix zaangc yaac maiv lamh hnamv, aav dangh guei seix gauh kouv jiex, gauh doh naanc jiex. Hnangv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih qangx haih buangh zuqc seix hnyouv nyei sic nyei. Mv baac Tin-Hungh maaih waac laengz jienv gorngv Tin-Hungh maiv bun mbuo buangh zuqc hniev jiex ndaangc. Nyungc-nyungc mbuo buangh naaic Tin-Hungh hiuv nyei. Da'faanh mbuo sienx wuonv, kaux wuonv ninh, lorz ninh, tov ninh tengx, Tin-Hungh zungv maaih longx nyei za'eix oix tengx mbuo cuotv. Maiv gunv mbuo buangh zuqc ndongc haaix aqc, ndongc haaix kouv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo haih zuqc ging-borqc camv. Meih yietc zei hnamv Tin-Hungh camv, mienv yietc zei zoux gong gauh beqv yiem meih nyei maengc. Weic zuqc haaix dauh hnamv Tin-Hungh, mienv nzorng haic wuov dauh mienh, mienv mueic jieqv haic wuov dauh mienh, oix lorz ziex nyungc sic daaih hoic ninh, zoux bun ninh namx hnyouv Tin-Hungh, liuz bungx guangc Tin-Hungh nyei gong, bungx ndortv ninh nyei sienx fim. Hnangv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh daaih nyei mienh haih buangh zuqc ging-borqc camv. Lengc jeiv nyei zunh doz mienh caux haengh douh, benx haengh douh nyei mienh cuotv mingh dorh Tin-Hungh nyei waac mingh zunh nyei mienh haih buangh zuqc ging-borqc gauh camv jiex ganh dauh. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Maaih mienh mingh zunh kuv fienx zuqc ndortv maengc. Maaih Meiv Guoqv nyei Janx, ndopv-baeqc nyei, ninh mbuo mingh zunh kuv fienx bun dongh wuov yiem gemh yiem lomc ndo haic nyei dorngx, dongh wuov ninh mbuo maiv haiz jiex Ging-Sou, maiv haiz jiex Yesu, maiv haiz jiex Tin-Hungh. Ninh mbuo buoqc zaangc wuov norm baamh gen nyei zienh la'guaih mingh buoqc zaangc ndiangx, buoqc zaangc jiex mbiauh-mbong, buoqc zaangc la'bieiv, mingh buoqc zaangc ndoqv, haaix diuh ndoqv hlo. Ninh mbuo gorngv, O, diuh ndoqv naaic maaih mienv, buoqc zaangc mingh baaix mienv.